Hola, estamos aquí hoy para presentaros el nuevo taladro de Lombarte 4117VA. Es un taladro que, como podéis ver, lleva autostart, es decir, que cuando arrancamos, el mismo se pone en marcha conforme vamos bajando y a la que subimos automáticamente se para. Pero aparte de esto, comentaros, taladro reversible con 2 caballos de potencia y lo más interesante, un fabuloso láser y una fabulosa LED para que os ayude en vuestros trabajos. Esperamos que os guste mucho este taladro. ¡Hasta pronto!